Hello everybody, dit es George Schmidt hia. Ekj well jlikj een bät metdeilen von mien Zeichnis un uk een bät von de Musikj, waut jie bie ons veleicht han jehieet, waut ekj haud gravieet. Ekj wia jebuaren un oppjewossen en Bolivia. Un ekj kjeem no Canada en 2003, wan ekj 19 Joa oolt wia. Ekj haud en Bolivia een jrintlich willet Läwen jeläft. Un ekj wia sea meed von daut ennalich, wan ekj wudd sajen, krakjt es daut wia met daut. Dan haud ekj some Frind, dee veleeten Bolivia, dee kjeemen no Canada en 2002 un dan schauften dee hia de Winta en Nuaden Alberta. Un dan kjeemen dee trigj daut näakjste Joa. Un dan vetalden dee mie, woo daut dan haud jegonen un woo see hauden jeschauft un Jelt jemoakt. Un dan hauden dee mie jrintlich aufjeanslich. Dan wull ekj uk komen. Un dan docht ekj soo, wan ekj wudd hia aunkomen un doano schaufen un Jelt moaken, dan wudd ekj veleicht mol aun waut aundret denkjen, dan wudd ekj veleicht, mien Läwen wudd dan veleicht mol aundasch sennen, nich? Oba daut dieed goanich sea lang, dan haud ekj mie daut utjefigurt, daut daut sintliche Läwen, daut haud ekj goanich en Bolivia jeloten, daut wia met mie metjekomen. No, daut wia hoat Trubbel, daut wia goanich bloos een bät een Problem, waut ekj deed, daut Trubbel, daut läwd en mie bennen. Mien Herr Jesus, oh, halp du mie. Mien Herr Jesus, nemm du mien Hoat. Oba daut dieed noch gaunz bat 2009. Ekj wia 26 Joa oolt, dan haud de Herr mie bat aun de Akj jejoacht. Dan jeef hee mie ne Wajch, waut ekj vondoag wull. Hee entscheid die vondoag, woone Wajch du west gonen. Mien Läwen, daut wia sea voll Trubbel. Ekj haud jrintlich sea Depression. Ekj wuach soo bie 140 Punt. Ekj eet nich sea väl mea un ekj schleep nich sea goot mea. Aules wia sea daut wia. Doa jinkj eemol aun en mien Kopp un daut dreef mie foaken meist de Wautsch. Ekj wull mie noch mol meist de Hoa utrieten. Un ekj schreech noch mol bloos. Ekj weet nich, waut daut wia. Ekj weet bat vondoag dän Dach noch nich, waut daut soo es, oba ekj weet, daut du kaust sea krank sennen en dien Kopp. Un de Doktasch, dee wudden mie proowen to halpen. Un dee wudden mie dit un daut un jant proowen. Un dan wudden dee mie noch mol Depression Pellen jäwen. Dan wudd ekj oba dee nämen en de Wäakj. Na, opp een Wäakjenenj wudd ekj nich, dan wudd ekj wada supen. Un daut sie ekj enjeworden, daut wia een grulich jefäadlichet Dinkj. Soo motst niemols doonen. Oba dan en de Wäakj en 2009, dan wia daut soo aus wan de Herr mie haud en de Akj nenjebakt. Un dan wia ekj bat doa, dan wia daut bat doa, daut ekj wull mie daut Läwen nämen, ooda irjentwaut wull ekj doonen. Daut schauft aula nich mea. Dan fang ekj aun, Jesus to roopen. Sea, ekj prahad un prahad un schreech. Dee waut seien un Tronen, un den Fräd, dee waut en dee waut seien. Ekj prahad un schreech ut Forcht von Hal. Ekj wist, daut wan ekj mie wudd daut Läwen nämen, ekj wudd to Hal gonen, mien Läwen dreid krakjt doahan, daut brukt kjeena mie aun mie sennen. Ooda even wan ekj wudd opp een aundre Wajch to Dood komen. Ekj haud ne Doodesangst un ekj haud uk ne Uasoak toom ne Doodesangst han, wäajen ekj wia sea veloaren. Un ekj roopt aun Jesus un roopt aun Jesus ut Forcht. Un dan met eemol doa mank, somewhere, wia mie waut jeworden. Moak daut du nu fa dän Kjennich, nu haft hee noch Plotz fa die. Moak nu diene Hoat gaunz op, droag am nenn, wiels du hast Tiet. Daut neem mie een Stoot toom utfigren, waut doa wia jeworden, wäajen ekj wist nich waut. Un met eemol stunt doa ne Freid opp. Un ekj wort miene Wicht aula loos. De groote Wicht von de Sinden, de groote Wicht von de Doodesangst, dee wia mie aula fuatjenomen worden. Un even de Janka toom wellen supen, dee wia mie gaunz fuatjenomen worden. Ekj haud doawäajen noch gaunz jrintlich Trubbel en mien Kopp bennen, fa noch lang. Oba de groote Herr, dee haud ne Oabeit en mie bennen jedonen, see, ekj wist nich, waut doa wia jeworden, wäajen daut wia mie nich jelieet, daut wie musten von nieem jebuaren woaren, daut wie musten een niea Mensch woaren. Wie motten een nieet Hoat kjrieen. Daut oole, daut mott doot, daut nieet mott nenn, dan jeft hee ons Krauft toom äwakomen. Dan kjenn wie loos woaren. Frieheit, Frieheit von Sinden. Nich Frieheit to Sinden, Frieheit von Sinden. Dei Jnod, dei brang mien Hoat to Form. En Jnod, waut Forcht aufnemt. O scheen dei Jnod, dan no mie kaumt, soo schwind aus ekj aun am jleew. Jo, miene Frind, aules waut jie brucken doonen, om krakjt dise Jnod finjen, waut ekj junt jrod von vetalen deed, es junt gaunz hanjäwen no Jesus, aules ver am utlajen, räd no am, soo aus wan du rädst no een Frint. Pracha am gaunz bat hee kjemt un de Oabeit en dien Hoat deit. Dan woascht du een niea Mensch sennen, du woascht niemols wada soo sennen aus du wieescht. Wan een Mensch vom Nieem jebuaren woat, du kjrichst de Heilje Jeist, hee es noda aus een Frint. De Heilje Jeist läft en dän Christ bennen. Dan woat hee die trajchtstieren. Hee woat die de Woarheit wiesen. Läs sien Wuat. Un du woascht de Woarheit finjen, wan du dee woascht sieekjen. Ekj weet daut nich, wäajen hee wees mie daut. Ekj woss opp sea ruchloset Läwen von sea junk aun. Wie wonden en eene Kolonie. Un ekj woa die sajen, ekj wia die een schwienscha Mensch, soo sea aus waut daut jinkj. Aules en mie bennen wia schwiensch. Miene Jedanken wieren schwiensch. Von 13 Joa oolt wull ekj aul bloos Bia drinkjen, wan emma ekj kunn. Soo, miene Frind, ekj weet, waut daut meent, wan du een schwienscha Sinda best. Daut es wuarom ekj hia sie, om die daut sajen, du kaust doavon loos. Roop aun Jesus un jäw aules han. Daut es krakjt endoont, waut et kosten woat. Wan daut mucht die veleicht diene Famielje kosten. Daut woat die veleicht aul diene Frind kosten. Daut es krakjt endoont. Daut woat et daut wieet sennen, daut kaun ekj die sajen. Un wan du eemol hast Jesus un froag am, hee woat die Frind jäwen, waut die woaren de rajchte Wajch wiesen. Vondoag, daut es nu noch de rajchte Tiet, wiels morjen woat veleicht to lot sennen. Moak, daut du nu fa dän Kjennich, nu haft hee noch Jnod fa die. Moak du dien Hoat gaunz op, froag am dan, wiels du hast Tiet. Ekj sie soo dankboa to Jesus, waut hee haft fa ons jedonen. Hee haft soo väl goode Dinja fa ons jedonen. Un ekj sie vondoag dän Dach hia nich soo dankboa, daut hee mie haft trajchtjestiert met Musikj. Ekj jleich jaumalik sea Musikj un mie jeit daut hia nich scheen grawieren, waut es fa Gott to eene Iea. Un ekj bäd, daut es fa junt aula toom Säajen, bloos toom Gott danken un priesen. Daut es waut jie sellen doonen. Dan woa jie aules jedonen han, waut ekj well han, jie sellen doonen met dit Musikj waut jie hieren, waut ekj hab grawieet. Ekj hab mearere Leeda jedonen met some aundre Menschen toop, von wiet un breet. Opp em Internet kjenn wie veschiednet aunreeden dise Doag, wan et kjemt bie Grawieren. Ekj sie sea dankboa fa daut to Gott. Un ekj sie uk sea dankboa to Gott fa Musikj moaken. See, een Prädja säd mol, aules waut hia es, es opp dise Welt jemoakt, oba Musikj es nich opp dise Welt jemoakt. Dan docht ekj doa no aun. Daut es soo. Daut Musikj wieed aul jemoakt, ver de Ieedbaul iemols jemoakt wieed. De Morning Stierns, dee sungen doa, wan Gott de Welt muak un aules waut doa jemoakt wort. Daut es een interessaunta Jedank. Soo, dan denkj ekj aun, wan Gott daut aul moaken deed, ver hee dän Ieedbaul moaken deed, dan secha jehieet daut to am. Un wan wie dan wellen sinjen, dan well wie sinjen toom am priesen un am danken. Wan dit es sient, dit Musikj jehieet nich to dän Diewel, daut jehieet nich to de Welt, daut jehieet to Gott. Hee muak daut, un doawäajen well wie daut nu uk brucken, toom Gott priesen un danken un am aunbäden. Jo, wie kjennen am priesen un danken. Opp aule Sorten Wäaj. Wan de Diewel mie well bräken, mien Herr Jesus woat mie nich veloten. Wan ekj sto en mien Rada sien Schauten, wua ekj han jehia. Oba wan wie Musikj han un wie wellen sinjen, dan wellen wie sinjen to Gott siene Iea. Fa am to de Iea, toom am priesen, am aunbäden, wäajen hee es een gooda Gott, hee es een sea leeftolja Voda, hee leeft ons met ne deepe Leew, well wie am priesen un am danken. Doo nu dien Stoakjkopf jit auflajen un sie jerat vondoag. Ons scheena Har sajcht kjeenmol, wan du wurscht diene Seel no am brinjen, jleew nu aun am, dan es daut jedonen. Un sie jerat vondoag. O, wuarom nich vondoag? O, wuarom nich vondoag? Woascht du jerat, un wuarom dan nich vondoag?